Alhamdulillah lah tu, syukur lah tu. Alhamdulillah lah, yo lah, basyukur eh. Iyo. Ndak lah ado balanjo eh ka anu ro, ka pasa ro. Hari ni lah mulai balanjo ka cukuik. Oh. Sado kan dek, Tek. Iyo, iyo nak wak eh, dah urang langsung batutuik, batutuik kan nak. Iyo, iyo, cek bek. Kalau batutuik lah, anggape dah, Wak. Batutuik kan, Mak, dek kadai nasi mamanuang ibo wak, Mak, dek. Kadang lagi agiah samba dakek bek, dek agiah pitih 10 ringgit ibo lu, Wak. Agiah ujan labek jangan kamali. Iyo, batua tu. Nantang-nantang. Batua tu. Nah, kini ko, alah mulai cek bek, lah mulai mangangok, Mak. Lah mulai, lah, urang lah, ekonomi urang lancak lah, lah. Ah, iyo lah, lah mulai mangangok ni ko, lah, lah. Memang lah balanjo eh ka cukuik lah, lah balanjo eh saketek. Itu nah salam sajo. Nimo gaji den, nulung, Mak. Ah, tu ti manonggak den tu. Oh, iyo. Ambiak gaji, ambiak 400. Ado kapiang lanjo, Mak, jo bali bagai apo bae den. Iyolah, ambiaklah. Takana namo, Tek? Salah. Kasuai baru ye, Tek, tibo siko bunyi. Lah batau lah 16. 16. Lah 17 tahun, agak lah siaga mo, induak eh balaki siko mo siaga lah 13 umua ko. 13 umua tu? Iyo, malah sudah 13 tahun umua ko. Ndak dikana deh. Ah, abe, 4 tahun mah siko, ko kakak, 17 lah umua siko, Tek, sini ko pikia lah nyo. Patang we se, Tek, kami bawa mo tingga, Tek, ke manacam mo. Iyo, tu maksudnyo siaga, siaga lah sadang ko, nampak dak? Iyo, kadang lah, kadang lah cadiak lah nyo. Sakarang kadang parmuncu eh, bagandiang tagak muncu tinggi parmuncu. Nampak dek awak kan? Iyo. Ah, dikaja lo awak, salam lo awak. Pian mah awak tu, basabuik-sabuik sado eh. Iyo. Ah, Mak Umiang di anu ko, di kadai limo. Iyo. Ah, tu nak uncu tu, nak uncu, baliak akai induak Mega. Baliak akai induak Mipi. Ah, yo, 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 baso silalaian. Awak ka siaki nak. Iyo. Oh, panjang, banyak lah sakuku. Iyolah, awak ramai. Iyolah, awak sombuang lah. Mandoa awak bisuak nampak, apo ilah banyak, banyak awak di siko pado di kampuang. Iyo, ah, nampak. Urang Baringin, iyo. Baringin, Solok Kalumpang, Lapang Macang tu labiah banyak di Malaysia pado di kampuang. Iyo. Ha, juo. Ah, kalau nan ngenek tu ndak, tantu deh. Batunjuakan suku, apo suku awak Rina? Jambak. Di ma kampuang awak Baringin. Iyo. Ah, mamak wak banyak sini, banyak lah sepupu. Iyo. Ah, bakecekan ke. Iyo, ah, tu batanyoan, suku wak apo Rina? Nyo sabuik nyo suku wak Jambak, suku Rina Jambak lah. Jambak. Ah, iyo. Iyo. Kampuang Baringin, iyo, iyo. Suo Baringin. Iyo. Ah, tantu deh, batunjuakan, bakecekan. Kalau dulu namonyo Baringin Indah. Iyo. Kini ko, no, Masjid Baringin. Apo, Persatuan Jambak Masjid Baringin. Iyo. Ado. Itu anu, kok nak sejarahan mantu deh ko? Mantu deh. Dunsanak ado dia ka cewek eh ko. Iyo. Nenek tak takak pun cek kan. Ah, iyo. Ah, iyo tanyoan. Oh, ado tak kejadian eh? Ban ado pulo ka Sungai Inggiang kayo mah? Bukan ka Sungai Inggiang. Cetek ka Sungai Inggiang. Mah. Sia raso tek, anak maningko nipi ya. Pek Simat. Yo, yo, si anu, yo, yo, Suci mah. Suci. Ini ndak galak dek kami di rumah nak. Pulak sari yo si Nani kan cing yahan dan doh. Iyo. Habisan! Kama habisan ka? Kecek Sari ko. Nana kecek si Nani. Yo, bisan, kama bisan ka? Babisan wak ni ko ye. Manga tibo siko di ayah hari cucu eh. Si Uci tu dilapi dek Sari. Kama utak landeh kau teh awak jambak teh, indak batapi laman wak sabidang laman wak yo laman eh teh. Kanduang wak tu sado yo wak pedau sagalo macam. Dia duo jambak Baringin. Ha, saumpunyo wak tu nyo ndak ado jauah ampia tu lo, ampia sadonyo tu kama utak landeh ku pai tu. Ndak ado urang nan lain di. Iyo. Gombe urang di agak haji eh. Sidet ka tu lo dilapi sidet. Nga so, ni di, kecek sinu, ningko Supiak kan. Iyo. Cek nak salah anak den lo, tenang. Jan nyabuik salah, kak, teh. Jan nyabuik salah, kak, teh. Samo salah anak awak kaduo, samo dibegang aja, dibegang lo anak, kak, dibegang lo anak den, teh. Karena salah manyalah, teh. Ambo tepuk salah tangan, cek sidet. Iyolah. Haji lo ni Supiak ko, Supiak ko, nak salah, si Suci salah, eh. Cakak lo baduo, cakak muncuang lo, nyo lo liak nyo. Nyo dah ndak tahu. Iyo. Nyo je tek ngenek mantu dek. Awak urang Sungai Ringgiang, Rantau Bangko, tu lah, nak. Iyo. Ko nyo di Malaysia lah, baumua-umua sajak mulo gadih kami, Supiak ma tahu, eh. Iyo, mantu, nan si anu tahu, nan paja ko ndak tahu, nan si Uci nyo di Baringin, ma tahu, eh. Ma tahu, eh. Awak di kampuang agak kamai mah, ha? Nyo ado lah mangantau dulu tu mah. Iyo. Si Uci kan ado lah mangantau dulu. Lai mangantau Duri mah. Nyo anak Sidet ko kan? Iyo, anak Sidet. Anak Sidet kan? Heeh. Di Batam ini kau. Oh, di Batam kini, pek si Tuti? Iyo, pek Tuti. Oh. Ma tahu je tek, yo. Iyo. Anu, wak bakajauahan kok wak nah lah ko. Ayo tu mako kan, si Deni diwar-warkannyo di grup, baok lah anak-anak wak. Iyo. Ka persatuan wak. Ko lai tantu lo dek nyo. Tantu dek nyo, dunsanak, nan tidak dunsanak. Ako ndak elok dunsanak. Cek kami teh, sapasukuan, pakcik teh. Cek suku wak Jambak, sukunyo Jambak lah, rumah wak kampuang teh, badakekan Sungai Riang kan. Boleh teh. Boleh teh nyo kan iyo buliah namo ndak. Memang iyo buliah. Nabi Adam, nak ado urang umaik e juo di si kampuang. Iyo. Jadi mantaro anak sorang, anak nomor duo, udah wak. Mana boleh. Ha, kini ko adaik wak lah ado. Urang wak lah ado ni ko dahulu tu nah. Nyo cek lai teh, nyo kalau jo di adaik ndak buliah. Kalau di agamo kan awak, iyo. Kalau di agamo kan sanak ibu buliah nikah. Iyo. Kalau di agamo, iyo. Tapi kalau di adaik ndak buliah. Iyo, malu lah wak adaik namo e. Adaik ko mau bagandiang jo anu, mau jo sarak. Kalau ingin nikah jo, pai di kampuang tu, bakiro. Ah, bakiro, pacampak ne wak nak pulang, dapek pulang. Ndak usah pulang-pulang lai, sampai bilo-bilo ndak usah, tacampak kan. Iyo. Limo awak. Limo awak tabuang. Limo awak. Ah, bakecek urang ko, Awe sumpun, pinang sabatang. Ayo, namo awe sumpun pinang sabatang? Amuah lah awe sumpun wak. Yo, kalau pinang sabatang tu memang mancik wak, mati wak ko kamari. Ayo. Mati nyo ko. Ah, iyo, tu teh, anak cucu wak ndak usah pulang doh. Tanama gadang adaik jo sarak namo e. Iyo. Nyo bagandiang namo e tu kini ko, mo lah dibuek urang dahulu yo, Nabi Adam yo. Ditanyo ka ugamo yo, asah mantaro sorang, asah nikah. Iyo. Kini kan dibuek katon. Ndak mati wak tacampak wak. Iyo. Hadah. Wah, dunsanak ko jauahnyo, kanduang dah wak, ampia kanduang dah wak. Tak kuek tek nan do, tek nan tu, tek li dunsanak yo li. Tek kapik je nyo. Urang Bukittinggi, Jambak, tu datuak sangaik elok nyo. Iyo. Pai tek kadutaan tu ndak, bini nyo urang Jambak, datuak tu ndak Jambak lah. Datuak tu di ma tingga? Bukittinggi, inyo lah mali rumah. Di ma tu, mah? Ado ke Taman Murni situ nah. Rumah, Taman Murni. Tambah rumah batingkek. Siit namo bini e. Datuak tu, ambo satiok pai ka kedutaan nyo ado sinan tu. Inyo sinan karajo. Nyo karajo sinan kedutaan. Tek mambiak paspor, manuka paspor tek nah. Jadi soto lo tek barisan lah, barikuik lah nah. Iyo. Diimbau tek meh, dah manga tek soto barikuik tek, tek gamas tek. Masuak kan? Gamas. Gamas langsuang, gamas ndak ado langsuang aja. Kok nak diimbau lah tagak mancindin tek lah bangkak api, sari urang bajentu panjang eh. Iyo, iyo. Diimbau tek, dia main kengkong lah, kengkong meh diimbau nampak dek awak. Tek meh dah. Datuak yo. Nanti pi, manga tek soto barikuik tek, tek gamas, masuak angin ah tek. Mintak nomor kin eh. Tu, pi ba kantua, diagiah nomor urang tu, nomor 7. Masuak tek ka dalam. Masuak dalam duo tek bangku, timbau nomor awak, agiah awak paspor. Nak manuka paspor kulik eh, manuka daun eh. Manuka daun. Iyo, dulu, lah tuka dahulu sakali. Kini ko malu nabi dulu. Tahun ni 5 tahun tahan eh. Datuak tu maimbau awak. Ndak guno awak tu. Iyo, pandai guno pulo. Ngan dah mati awak tagak cindin awak. Sia ka maimbau awak, sia ka manolong awak. Lalu, oi, lalu dapek nomor limo. Ndak, kaki dah, awak lah tuo, kaki sikit lah, deh. Iyo, awak lah tuo. Ha. Ndak, jalannyo ndak luruih lai kan? Banyak elok awak di bakangkawan namo. Ah, iyo. Jambak awak, iko, iko. Bang Aca ko apo suku? Apo dah takana lah, Mata Mamaniliang namo teh, dia sabuik takana lah. Nyo urang anu ko, urang Lubuak Kapiang lah. Lubuak, urang Bang Aca Lubuak Sikapiang, lahia di Malaysia. Nyo basalaan elok tu. Bana elok, eh. Bang. Ha. Baso elok Bang Aca tu. Dik la ilah, tek poso Sinayan nak. Iyo. Tahu tu poso tek, iyo. Bagaduhnyo duit buko, duit buko. Duit buko. Iyo. 50 duit buko. 50 tanyo lah. Iyo, iyo. 50 poso tek. Awak apo nah, awak lah tuo-tuo ko, buko apo nah, tek nasi ni. Nasi je ni. Timun tek suko timun. Oh, timun. Iyo. Oh, timun tek. Alah, gitu 50. Iyo, iyo. Beko ko lah gajian yo, ko, cuang yo tu. Bara gaji Bang Aca tu? Nak tahu teh upis se juo. Moto 10.000 ado gaji, 10.000 ringgit. Takepiang nak sasaan guru, baturu, bini tu takah tu. Timo kadai nasi nan balauak tu kan inyo punyo tu. Nan di Taman Malewa tu? Nan siko ha mah. Iyo, di ateh tu. 5.000 sewa, 4.000 sewa sabulan mah. Iyo. Di bawah, urang kadai nasi, ado ateh, urang manyewa lo. Di lakang urang manyewa, lah inyo punyo tu. Tu lah inyo punyo tu, ya? Inyo. Oh, inyo keluarga namo, ya? Iyo. Kak Upik tu kan kato tu, sini. Inyo punyo tu mah. Oh. Kato tek sinan urang mambangun mah, kama, ma pa mandiak urang karajo samo jo Naca, teh. Ti Naca ni punyo Naca lah tu, teh, namo Naca, Naca. Oh. Pasewa ni deh, teh, teh. Pasal rami, teh, mode bagalek kadai. Iyo, rancak lah bahanjuang mah. Bara jo bali tu, teh? Ndak tahu, teh, lah. Banyak jo bali. Maha sewa mah, teh, teh. 4.000 sabulan mah, teh. Ya ilah. Ari teh urang manyewa lo di lakang, dulu mah petak tigo lo, inyo lo punyo Naca, Naca punyo tu. Nah, manimo piti tu, kama ti toya ne. Itulah. Manimo lo gaji, kama ti toya ne. Tapi Kak Epah main dari kadai tu. Inyo main murih kadai tu. Inyo, urang di pasewa ne ka urang kadai balauak. Oh, pasewa ne. Anyo, anyo, tapi nasi balauak dekat merek e mah. Iyo, iyo, iyo. Mun nasi balauak tu kan kadainyo buek e lah, nyo. Ah, pindah mungkin, disewa kadai ne. Ado, nampak ambo ado gulai kambiang, panggang kambiang, randang kambiang. Sado cukuik dijua. Nyo lah kadai ngak kan salain kini mah kadai nyo, yo. Ado tu pindah kadai tu sudah ditahan ne, ka pasewaan tu, Cik, iyo, kecek Naca. Awak manyewa, teh tahan ne, sudah ne Naca, nyo nyewa. Kadai nasi berlauk di Padang Balang. Ah, iyo. Antaro Padang Balang jo Taman Mewah. Kato tek sinan mah, kawan tukang karajo mah. Kato tek pai je dia. Oh, iyo, iyo. Cubo ka urang lain dia punyo. Nah, inyo punyo tu. Ah, inyo mambuek mah tek patang ko baru sudah ya, baru mah ya. Iyolah. Nah, cukuik 2 tahun dah liah. Ambo dulu tek nyolang kamai ko, rencana ambo si Jauh siko nyo tek, ka Malaysia ko. Dari Medan ambo kamai. Iyo. Rencana pengen cari modal. Iyo. Ah, sampai kini ndak ado sabuah modal tu. Si sapa, nyo anu nyo. Iyo. Oh, lai lah basir yang mah. Alhamdulillah, alah ado kadai di Pakanbaru. Alah ado rumah. Alah basir, alah basyukur, Pak. Ya, syukurlah, Pak. Iyo. Tapi mano modal lah nan piti bilang tu ndak ado. Ndak ado piti, oko, piti lah, tu ndak ado lah. Susah lah, wak, sakik lah kapalo. Iyo, ete nak pai ka Kuala Lumpur samo si Bek nak. Basobok sarial. Oh. Tanpa upiah dah. Sarawa ancak surang gua. Iyo. Baguluang laki, eh. Iyo. Gambuik kusau, ya. Oh. Ah, ani nyinjiang aso itam. Aso itam, iyo. Tak, ni. Cako wang dian yo. Lailah, batu ang dalam, ang batu paneh. Nyo kayo. Ah, macam mana? Iyo, aku. Sarial kayo namo dia. Iyo, iyo, iyo lah. Lah batuka namo sarial kayo. Iyo, sarial kayo. Iyo. Si Lela kayo deh. Iyo. Ayo aku deh. Nah. Dari mang deh. Dari kabun eh, di mano kabun ah, nan lado? Di Pahang, di Pahang. Ah, dari sinan eh. Aso upiah tu, asoi, asoi. Iyo. Aku asoi, asoi itam. Dalam asoi tu lado Padang tu, tek. Barago tu. Nyo bakabun di Pahang. Iyo, iyo, mau makan kabun lado lepeh kami. Anu nyo injak aia matai lah reko. Ajo Sarial tu, tek. Nyo randah hati, urang nyo urang kayo, tapi randah hati. Yo, kok dapek arah tu, iyo, iyo model tu nyo kan. Mentang-mentang urang kayo, tinggi hati. Kalau manggagah, wak, atau gagah, apo gagah, nak dilapih urang tangah jalan. Iyolah. Nak mati dibunuah urang lah. Baso buek tampang pian cenceng, wak, kacau urang budak urang, nyo urang ako teh. Urang nak piti jo teh. Mano ko abak anak randah hati teh. Nyo ka sawah yo, tapi nyo katiko nyo malagak, nyo bakadai di pondok mah, nyo buka manjaik. Ah, manggaya ndak tangguang doh basandiang, tangan baju ko basandiang ko. Iyo, dari kabun, ah, pulang ko. Nyo ado baladang ko peka tu teh. Nah. Diulah ko peka dulu tu manjadi. Tiko Sarial kan, nyo kan dibuek nyo umah urang Jawa nah. Iyo. Nyo magiah nyo makan, buek nyo umah urang Jawa tu, mambuangnyo maulangan kian. Oh, iyo, iyo. Rancak rumah tu yo, rumah ladang. Iyo, iyo. Dagok lah, ndak digabalo urang, ambiak urang lah lado nah. Iyo. Nyo maulang ko sakali mau lagi, mantantang makanan lah tu, ko bagi. Iyolah. Oh, iyo. Nanti kalau malagak wan tu mati wak di tabia urang lah. Kah, ado malagak. Ambo ndak yo, anu, ambo jiwa ambo ndak ado palagak. Biaso je. Iyo. Urang kayo lai kayo banyak pitih, ndak ado malagak. Iyo. Caliak si No si Bor. Oto tu kancil buak, cerdik-cerdik gitu. Ayo. Umah sabalik kerja. Iyo. Tu nan nanti. Subawe dibuek, eh. Iyo. Subawe dibuek di Kota Bangko. Iyo. Bara banyak pitih tu? Tu mah, nanti bunyi tu mah di duo tingkek. Iyo. Bara di jadi 16 pintu. Iyo. Ah, itu kan untuk nenek itu nya. Jadi, umah sia munyi kampuang, di Tek Lansuri mah nyo malolang. Inyo malolangan. Iyo. Tek kami tanggo, tek lepo, mah, tek pastel kan, tek tuka mah, Oh. Tek mah, tu tek lah, tek pastel. Ah, tu tek nak mali cat, nak duo taguang, tek. Iyo, iyo. Si cat urang. Iyo, iyo. Kinan pitih tek, tek simpui, kinan pitih. Oh. Nah, bali cat boy nan. Nyo lapih ko Meranti, aku ha pintu tek kan batuka. Iyo. Ah, Meranti ko lapih e, jadi nan lapih ko jan dilepoh. Nyo Meranti rancak, yo, pintu gadang. Nan ka di Berarti nan simin e ka dicatnyo, nan di Nan ka dilepoh simin e ko, nyo dicat, nah, kecek tek, ijau telasin, ijau ah tu apo kek nah. Ijau ko pakek nah. Iyo, ijau telasin gamba, yo. Iyo, gamba. Ah, iyo tu di dalam e putiah e sado je tek. Iyo, betul, warna dakek banta tu. Ah, iyo, putiah e sado. Aku ah, kau boleh tak? Apa warna iko cak? Telasin, yo? Telasin ko, yo. Cak ko barasiah. Ah, iyo, tek bawa paco bilang tek pago lah nyo kek si Boy. Iyo, tu cak. Ah, cam ko ijau e. Nyo palapih e Meranti wah, palapih e pintu e, palapih camin pintu Meranti. Jadi nan simin ko tantu, simin ko, iko ko dicat iko ko. Nan di dalam putiah sado, putiah e sado lah aja teh. Iyo, iyo, iyo. Nan nampak ne nak balepo kasa. Tibo-tibo lah tek mansuan-suan, pek tek kepiang mansuan-suan bilang. Si Win ado nolong lo. Ibek nak nan ditolong e, acak kaco nak, nan camin batuka, pintu batuka ko, nyo madi sado 5 juta, kepiang nyo madi tu ka tolong. Alhamdulillah. Jadi ado rezeki e. Tu nak nyo ka tolong ne, dari 5 juta. Ah, sampai kini lo do ditolong ade sebek do di. Acak minta tu ni, ni teh mapia lo do di kepiang nan ado. Ah, pulang tanggo, tek bali lo simin, ampek kaguang malepoh. Iyo. Ah, cek teh gini ko, cek Suri bali cat ngado tampuang ni teh. Oh, dicat nan sudah dipaster urang tu kan. Iyo. Ati, jan kinang kepiang. Iyo. Jan kinang kepiang kek urang, kek si Boy. Yo, minta tolong malepoh kek urang. Si Boy ko lah baretong di urang sendiri, ko dapek lah, kan. Iyo. Sa kepiang kek si Budi, si Budi tu nak laku gini, ko di, kek si Wan, si Wan mana tahu bilang kan. Iyo. Oh. Bilang kan, tu jahat tu nak duduak picayo, kan. Oh. Supir Pekanbaru, siko, siko. Iyo, iyo. Siko sampai nyo ka pai ka anu, pai kalua kota. Oh, ka ma, ka Pineng ma leh, Cik? Dah yo ka Pineng ka ma, Pineng jauah leh. Ah, yo, ka jambatan, nampo jambatan panjang. Ah, yo, itu. Ah, tu lah ka Pulau Pinang namonyo. Yo, Pulau Pinang, Pulau Pinang. Sinan lo ado rasaki, Pak, kan? Ah, yo. Ah, dapek banyaknyo mancikepiang untuak panyambuang paspor e. Iyo. Sudah ambuang paspor e, teh lagian, undang ko kek muncul, lagian e kek masyarakat, teh. Iyo. Ah, ti nan ma nan patuik e, deh, diundang urang, deh, nyo kan masuak ni lah, deh. Nyo alek tanggal bulan 12, teh, kan? Iyolah, masuak bulan Sumareh lah, mano nak. Lah, iyo, masuak. Nak tahu lo lah, ujuang bulan 12 masuaknyo ko, alek e. Iyo, nak barari lo. Iyo, nak barari lo. Kini ko alek ni Ruk alek lo kini ko. Manga si Ruk? Nyo manantu, tanggal 29 bulan 11 ko alek. Lah masuak ko, Ruk? Alun lai undang lah tibo, bisuak basarahan kan, di Senayan disarahan ka grup, ka persatuan, Wak. Nak bisuak masih masar. Iyo, bisuak. Iyo tu di, anu, apo lah, bisuak? Ah, ado lah bisuak teh. Di ma pi teh ampia mah? Di jauah pai teh lah ampia. Iyolah. Kalau rumah teh pai nyo, kalau rumah teh ndak ado urang pai lah. Kalau rumah teh tu ndak, rumah tampiri pai teh mah. Ti ndak rumah mah teh kampuang kan. Jalan kaki lu bisa teh, eh. Sangat ndak pai, awak rugi lah awaknyo. Pai taruih teh lo tingga teh lo. Nyo. Singgah surang teh surang pai taruih. Ado lo kebaikannyo teh. Awak dapek basilaturahmi. Iyo. Dapek kumpua-kumpua. Basilaturahmi ko banyak paedah, mamanjangkan umur, mamudahkan rezeki. Tabukak lo pikiran. Ah, tabukak lo pangana. Nampak anak-anak kasado, cucu. Silaturahmi tu panjang umua dek, batambah lo pahalo awak dek. Iyo, batambah yo mah ibadaik wak. Salamo ko wak, umpamonyo lah, kok ado wak cabiak-cabiak bulu ayam badunsanak. Ah, iyo. Dah tu wak dek acok basobok tu, awak jadi elok. Iyo. Nah, awak jadi nan sado nan banyak nan ko nak do dek nan bagaduah nan kadang jo siakin, eh. Ti nak dek lah no, lah belokan jo nyo mano. Oh, dek pai ingkinyo duduak di ateh kursi roda, dek sumpiangan lah. Pai gayo, gayo, gayo nyo, ngedi leh gayo. Tu pai, dek masadi, pai lah tengkin. Tu, oh, sumpiangan ko duduak si roda. Mancaliak ka lampuah, jadi tek ko ti tagak, teh. Ti manga tagak mancini ni sinan alera ya, teh. Ha, nyo kan jo tu dah. Tangah suaro, eh. Yo, yo, den ka manyi dakek kau mo. Jadi tagak lah siko nak kuimbau, dan ti lah kuimbau den kiro minta salam, den. Mo wak mo bagi ti dia muncuang, den. Jadi bakajilahan wak kini ko, jawek salam den, dan jawek lo salam kau, jago do kecek den tadorong, kecek ko tadorong, kito habihan di dunia akhirat, nya, nak tu. Iyo, den gah tu yo, den yo cok manjawok dakek ni, den berang dakek ni, den. Ah, den minta maaf lo, den di dunia akhirat iyo, den maaf ang kau, den maaf. Sangkek sadi baliak, malam batingkiah je mah. Oh iyo, lah lamo tu. Iyo. Ah, jadi tek ka pai ka rumah si Sida. Ah, awak pulang di kampuang sadi baliak mah. Ah, bajaga lontong gua dio, main latek lu, ti lo kongkok angin. Iyo. Cek, ah, min. Nak disauik ni kecek wak tu, ndak nyo mambulakang. Iyo. Mambolengeh balakang. Iyo. Ti baa kok mambulakang tu nan manyaniang ya, makanan dari sapu eh, tu ronda. Iyo, iyo. Jadi, batanyolah si Upiak wak. Iyo. Lah baliak di kampuang lah, ka lamari dah baliak lah dogi ni, waktu siko, tu dek masjid. Iyo. Oh, baliak sadihnyo dah makinyo, alhamdulillah lah, ini bakalansian awak. Iyo, iyo. Tapi ari hujan ni kau. Ah, nak sanang ati ya, dan di kau. Main lah tek kota lah, mah. Iyo. Nak sanang ati den di kuro. Meja den buek duo. Ha, iyo. Marajinun mambuek. Iyo. Ha, palai den 25 palai. Iyo. Samba den 25 pinggan, hayam ni kasado eh. Iyo. Adiak-adiak den, anak den, mambo, nan baban ni nyo juang. Iyo. Lumbuang ciek, isi lumbuang den tujuah, bakanji, basiaharu, balu, babuek lo silamak di den tu, babangkuang lo silamak. Lah ilah, babanggi sadi jo den. Nah, meja, jan samba meja, samba kue, jan bajamba silamak, balumbuang, jan bagadang, dan balamari, bakurusi, jan. Anak den surang tu laki-laki, kamar den habihan ka piang den li, den habihan piang den nan. Dah yo, etek ko lah paroyan, nyo manyuruh ni, eh, lai salamaik, eh, alek diak wak. Alhamdulillah, lai lah turun bakalansian, utang piutang. Yah lah, kan agak tu ndak sawik ni, tek ni ndak. Ati tek dia sakik, dah siapa, tek lado nyo takah tu kan. Ndak ado sawik ni tu. Ha, kecek. Kecek, baiak lo ni, lo mahkota teh. Iyo. Mahkota teh. Iyo. Jadi, nak man lagu, eh, mau nak bak, nak dimbau, eh. Iyo. Tibo lo sadi sudah tu, nyo, lah, tek dulu. Iyo. Ni. Ngan ni, alah main lakang lo lah, ka. Oh. Sadi jalan ka magiah kepeang 50, 5 piah sanadiah nak magiah ni, teh. Iyo, iyo, mati lah. Iyo, iyo, lah, iyo, nyo tibo mah. Nyo di kampuang sudah baliak. Iyo. Nah, di sapo kakak wak. Dunsanak wak iyo, kakak wak iyo, mo ayah, apak wak mo. Iyo. Ni, mangalenyong anak sapo ko jo wak, eh. Wang di bilang tibo. Iyo. Banyak liang sampai kan gak tu nenak. Iyo. Mangalenyong. Tanyo sudi, jan ota teh, kotek puta urang. Iyo, iyo. Ah, mangalenyong gak tu cek ah. Nak den agiah kepeang mak den babaliak. Kakak wak kepeang, kakak wak bayar usir dah. Iyo. Sudah tu manga, iyo supiak dipegang neh. Dah tu tajamua kasua, eh. Nyo bajalan. Ujan labek tibo di bangkik, eh, di supiak kasua tu, tibo ujan tasasak supiak bangkik jantan, eh. Amang kongkok, eh, kan? Ta, sia mangkik kasua ni deh? Ayo, awak mo ta mangkik mo ni, lailah, mujua bangkik, dah nak bacakak-cakak lah tu, nyo kata yo. Tapi galek awak kini ko, ndak ado inyo doh, antahlah awak kan jujulo ado inyo. Iyo. Cangguang awak. Walaupun mode tu bana. Nyo elok dah main buat. Ti nyo manyambuang paspor tu apo kan, nyo nyambuang paspor tu nah. Nyo pandai mangecek Malaysia tu, lamak, lambok-lambok kecek tu, lento-lento. Kau pandai nah mangecek Malaysia nyo. Iyo, ka tu ni marayu teh. Iyo, iyo. Kamarin pai jo, eh. Kamarin tak pai, Pati Jaya pai, kadutaan, anu, pai, manyambuang paspor, pai mamintak suik baranak, kai. Iyo. Ah, eh, bagianyo. Ah, nyo no, nyo elok, tapi